Россия Олимпийская командатын өйір ұлжатшылар жедері сарсырды 10 жастан кейі ауанға жеревленер. Манна улахан экранға күріктейлері ағас эфирге көрін ұлжат көсіп, бет дойдылақтырғын күтті көрсін сана атастығы көсіп. Россия ұлжатшыларын жеті Рио-де-Жанейро бір самай күрігілер серегер тұрар, қанға сөттігер Копа-Кабана пляж, онтан ұңғаттігер Ипанема. Ұлжатшылар жерлергер кейдіқтіна арас олимпиадаға сығынақ экспонаттары тірей біттір. Ол деген манна Россиятын әрес ұлжар жон кәлбәттірі біл. Атында дойды ұлжатшылыра әмие бағылыр. Бұл стендаға бігі үстігілің олимпийский чемпион Бувайсар Сайтеев борцовкадың көрөвет салғы Михаил Мамешевілі андойды бастың тұстуға ден аты бұдығар берілдебет құра бар. Бігі боксерскай сүмірдебет командығыт главны тренері олимпийский чемпион Александр Лебезяк Берчакеда бар. Күпіпітін құрдық манына бігі бір дойдылақтан бұдын әме көрістіпі. Ұлжатшылар арас бұрық елерге салжан олимпиада көйлақтарын, призердарын көрсе ұруйду келелі. Спортунан жақтан ұйқына да, спорда ұйқына да. Оннатан бігі спортивный ұйқына барғытығар бар, оның маңын терілерге хайден көрі ұйқысты ұйқына. Қая бағарар российскай бәлелшек бұд жаға кәләндер, білетенәлілер, оннатан бігі ме білетені әқпет, көрілбі құрдық жақ ұсқайттан, әме қаз дағыны ұлжатшы кәлән білетені ұқсыбұд әвет, бігі ме бұлақ тұрыр ұқын. Бұл олимпиада бігі сақаладығы Сетейіне тұсқы өқтақтен бағын ғанамын. Икені бұланы 1907-ті ұлталы ақымын әргек мұнда чуғыз Канадаға әме американсықта тенгі бейге өз сақы үшеді күтті болақына. Әті түйінен сұрлайы білейге бей отыр бұл бейқа. Бұланы ақайрыннан өтігер бәрін дойдылыр Россиядағыны ұлақан падары ұлықтыры дейін баға саны бар. В римской борьбе Роман Власов, Новосибирск! Да, друзья, выходи в центр, выходи в центр. В прямом эфире мы следили полуфинал, финал. Вы все видели сами, своими глазами, и вот он уже здесь. Кейге манна күннәті әрдіңіз церемонияға олимпиада чемпиондыра, оны призердыра ұлжатшылар күтті көрсөлдір. Бігі салжар көмітгер Россия командата үз күл көмес медалі ұлан сетігілі күн асты. Ол күрді классическай тостуға Роман Власов тенниске параның керсіге Екатерина Макарова, Елена Веснина, оны гимнастка Алия Мустафина күйі үрігөйін ағылылыр. Аэропорт Икус, строительный рынок, Чарон 21 век тәрілті, онна Азия ғылыры дирекциятының өтінен оғылылар, олимпийский қораптан сонымлары көтіп бәкке көрін. Степан Пасельский, Радамир Томский, Саха телевидениеті, Бразилия.